sizning yo'lingizga gullar poyondoz. Bugun dillar siz tomonga etmoqda parvoz. Shaningizga qancha ta'rif taqsin aytsak oz. Sizga barcha ehtiromlar. Gullaringiz ozlar. Сіздердір юректі асыраген сізім. Томаңгі тазымда тұраман өзім, ділімнің тубыда еңраген сізім, ізгілік елді толмаң үстазым. Ғам көрмай бұ дүния тұрғын чатырын. Мен еллік мехнатлар хұзурын көрін, шагіртлар бақтыдан шуад масрур юрін. Ізгілік елді толмаң үстазым. Хайат еллерімді ділдаш деп білдім. Елімні ярыткен күйаш деп білдім. Tali yollarda, yoldosh deb bildim, ezgulik yo'lida, tolmang ustozim.